Croeso i bodlediad Bangor Be Wedyn, lle dwi Huw Gwynn yn sgwrsio hefo graddedigion Prifysgol Bangor am eu gyrfa nhw ers graddio a sut mae'r Gymraeg wedi helpu nhw ar hyd y ffordd. Ar y podlediad heddiw, mi ydw i'n siarad efo 2 entrepeneur sydd wedi sefydlu busnesau llwyddiannus eu hunain. Yn gyntaf, Sioned Young, sylfaenydd Mwydro, busnes darlunio digidol a marchnata, ac yn ail, Tomos Owen, perchennog swig smoothies. Nes i fwynhau clywed amdan sut nath y 2 ddechrau busnesau a sut brofiad o sefydlu busnes yn Arfon. Maen nhw'n siarad am bwysigrwydd y Gymraeg iddyn nhw ar lefel personol, ond hefyd pwysigrwydd yr iaith i'w busnesau. Swn i'n deud mai hwn ydy'r unig podlediad lle mae un o'r gwesteion yn gwerthu smoothies ac yn recordio podlediad yr un bryd. Multi-taskio ar ei ora. Mwynha'r podlediad, dyma hi. Croeso mawr i'r 2 ohonoch chi'r podlediad. Gobeithio bod y 2 o'ch chi'n cadw'n iawn. Jyst i ddechrau, ydych chi'n meindio jyst cyflwyno chi yna'n y sydyn a siarad chydig bach amdan perthynas chi efo'r Gymraeg chi? Fel chdi sôn, Sioned, dwi'n rhedeg cwmni Mwydro, so cwmni darlunio digidol a marchnata. Ac dwi'n meddwl nes i'n sylwi, rili, tan yn hwyrach ymlaen y mywyd gymaint o'r rhan mowr ydy y Gymraeg yn y mywyd. Dwi'n byw bywyd i gyd y Gymraeg, mae'r busnes y Gymraeg, dwi'n gweithio job rhan amser hefyd. A mae jyst yn part o hunaniaeth mewn ffordd ac oedd yr un peth bod ni'n brifysgol hefyd. Yr un peth iddo fi, nes i'n sylwi rili am fatha bron iawn pwysigrwydd y Gymraeg yn tyfu fyny yn Gaernarfon. O'n i'n meddwl oedd yn rhywbeth automatic a eich o'n i bach yn naif o ran defnydd y iaith yn llefydd eraill. Wedyn, dwi'n meddwl pam nes i fynd i Bangor a brifysgol a clywed hanesion o just sut di Gymraeg heb wedi bod yn rhan mowr o'r ysgol mae rhywun arall wedi dod o, felly adeg yna nes i sylwi fatha faint o lwcus da ni yn Gaernarfon yn enwedig a yng Ngwynedd yn general o bethau da ni'n cyfarthrebu yn Gymraeg a felly ac felly wrth gwrs wneud busnes yn Gymraeg a dwi jyst i wneud o'n mewn ffordd naturiol iddo fi. Mae Saesneg i'n reit shabby felly mae'r Gymraeg di dod yn handi ffordd yna rili. Gret, a nôl at chdi, Sioned, so eich siarada chydig bach amdan be nes i'n y brifysgol, pa bwnc nes ti astudio, a pam nes ti benderfynu dewis Bangor, a wedyn hefyd nes ti astudio rhan o dy gwrs di yn Gymraeg. Oedd o'n benderfyniad reit hawdd, oedd o'n benderfyniad naturiol i wneud pethau yn y Gymraeg yn y brifysgol lle? Felly nes i astudio astudiaethau creadigol, so mewn ffordd oedd hwnna'n cwrs o chydig bach o bob dim, so nes i fynd i brifysgol, ddim yn rili siŵr be o'n i eisiau gwneud yn y dyfodol, ond o'n i wedi meddwl na i ddefnyddio y gradd fel cyfle i gael gymaint o brofiadau posib. So o'n i'n gwneud chydig bach o theatr, chydig bach o newyddiaduraeth, a ffilm, a sgwennu sgrin a pethau fel la. Ac o'n i yn awyddus i Bangor hefyd, o'n i eisiau aros yn lleol, dwi'n meddwl o'n i eisiau astudio rwla lle ni chi siarad Cymraeg o ddydd i ddydd. Dwi'n meddwl, nwedig fi a Tomos, dwi'n meddwl bod tebyg, fel oedd o'n dweud gyna, da ni wedi tyfu fyny mewn ffordd yn just defnyddio'r Gymraeg bob diwrnod. Dwi'n meddwl pan nes i fynd i brifysgol, o'n i'n gweld o bach yn chwythig i siarad Saesneg efo pobl a dangos i bobl o dwi beth yn siarad Saesneg rili de. So pan nath y cyfle ddod i fi gael neud chydig bach o modiwla fi'n Gymraeg, o'n i yn gêm amdano fo rili, oedd o'n naturiol i fi, o'n i'n teimlo o'n i'n dysgu'n well y Gymraeg. Ond hefyd o'n rhyw perks bach eraill hefyd, o'n i'n gweld oedd yr modiwla lle oedden ni'n neud nhw'n Gymraeg, oedd yr dosbarthiadau'n llai, so oedden ni'n gael chydig bach mwy o sylw hefyd. Dwi'n meddwl na mond rhyw 5 oedden ni mewn un dosbarth ac oedden ni'n cael lot o help gen y tutoriad fel la i gymharu efo eich dosbarth Saesneg lle fysa yna rhyw 30-40 o bobl mewn stafell da. Mae hynna wir, rhywbeth da ni'n glwad reit aml a rhywbeth sy'n rili yn gwerthu astudio drwy'r Gymraeg ydy'r ffaith bod chi'n cael yn aml mwy o sylw lle, a os da chi eisiau gofyn cwestiwn, da chi'n teimlo mwy cyffyrddus i wneud hynna lle. Ond iddo chdi, Tomos, pa bwnc nes ti astudio yn y brifysgol a pam nes ti benderfynu dod i Fangor a hefyd yr un math o gwestiwn, oedd o'n benderfyniad hawdd i chdi astudio drwy'r Gymraeg lle? O'n i'm rili gwybod be i wneud pan oedd canlyniadau chwechad o drwad. So oedd o'n bach o impulse decision mynd i Bangor, wel, dim impulse, o'n i wedi meddwl ma fo mynd drwy clearing nes i. O'n i'm yn keen i aros mewn addysg o ran fatha, mae gwaith papur chydig yn anodd iddo fi, o'n i eisiau gwneud rhywbeth fwy
practical. A o'n i wedi gwneud busnes yn GCSEs a wedyn yn lefel A, felly nath yr opportunity i wneud busnes a marchnata ddod yn Bangor. A ni'n meddwl, so hwnna'n berffaith, a oedd o'n wych o ran, oedden ni'n gallu fatha wrth gwrs dysgu'r ochr technigol am busnes, rhywbeth oedd gen i fi angerdd mawr. O'n i'n amheus i ddechrau studio'n Gymraeg modiwla yn y busnes, gan bod y terminoleg fatha rhai pethau yn gallu fod yn anodd. Ond wedyn, dwi'n rili falch nes i, cos dwi wedi gweithio rhai prosiectau efo galeri enghraifft yn Gaernarfon a ambell i bethau fel yna, a bod mewn gyfarfodydd a wrth gwrs yn gallu wan rhoi'r terminoleg cywir yn y Gymraeg yn y byd busnes lle. Mae wedi bod yn ofnadwy o werthfawr iddo fi, a mae hwnna i gyd wedi dod o jyst neu chydig o modiwla yn Bangor drwy'r Gymraeg. Da ni'n clywed reit aml myfyrwyr yn poeni amdan terminoleg Cymraeg yn meddwl bod o'n anoddach chi. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig cofio, da ni'n bobl dwyieithog, os da ni ddim yn siŵr be ydy term yn Gymraeg, da ni'n gallu just deud y term yn Saesneg, a mae astudio drwy'r Gymraeg yn golygu bod ni'n datblygu sgiliau Cymraeg a Saesneg yr un pryd chi. Ond symud ymlaen wwan, jyst i'r cyfnod ar ôl i chi raddio chi, oeddech chi'n gwybod be oeddech chi eisiau wneud? Mae'n siŵr bod lot o bobl sy'n gwrando ar y podlediad yma, myfyrwyr neu disgyblion chweched dosbarth, mae'n siŵr bod nhw'n y sefyllfa wan yn meddwl be dwi am wneud ar ôl graddio sy'n deimlad hollol normal chi. Ond oeddech chi'n gwybod be oeddech chi eisiau wneud? Sioned, ti eisiau dechrau? Ie, na dwi'n meddwl pan nes i raddio ni fo dim syniad be o'n i eisiau wneud. Dwi'n meddwl be nes i sylwi mwynhau'n byd ar ôl graddio ydi, o'n i bendant yn teimlo bod gyda fi dal i fod le i ddysgu. So o'n i wedi bod rhwng dau feddwl, ydw i'n mynd i wneud masters yma ffela, ond o'n i wedi meddwl os o'n i cweith licio dysgu ar y job mewn ffordd. So nes i weld cyfle yn dod i fyny efo celfyddydau busnes, interniaeth creadigol, dan nhw'n galw fo, lle oedd chdi gael dy leoli mewn sefydliad celfyddydol a dysgu sydd wedi fod yn codwr arian i'r celfyddydau. So ni'n meddwl bod o'n apelio reit rili, cos oedd o'n brofiad gwahanol o chdi gael dalu amdano fo, ond o'na gwahanol elfennau hefyd, fath o'n i gael teithio i Gaerdydd yn reit aml fel rhan ohono fo, a gael teithio i fynd i ddysgu gwahanol bethau, a gael profiadau hollol wahanol. Wedyn oedd o wedi arwain at erbyn o'n i tua 23 wedyn, o'n i wedi gael tua 100,000 o bunna mewn grantiau ar gyfer pontio lle o'n i'n gweithio fel intern. So dwi'n meddwl oedd o'n risg mynd am swydd, eich oedd yn talu chydig bach llai, ond mae o wedi helpu fi yn y dyfodol wedyn, cos dwi wedi cael mwy o'r profiadau yna a chydig bach mwy o'r gefnogaeth. A dwi'n meddwl hefyd pan nes i wneud yn gradd o ran astudiaethau creadigol, a gyda fi ddim profiadau cynt yn y maes, so o'n i ddim yn berson steddfod, o'n i ddim wedi bod yn perfformio fel o'n i just yn licio chydig bach o'r elfennau ohono fo. So o'n i'n teimlo, so o'n i'n bachu ar y cyfle a neu chydig bach o interniaeth, rhywbeth bach gwahanol, a rhywbeth oedd yn cadw fi yn y milltir sgwar hefyd. A wedyn ni hefyd, o'ch ti sôn ar dechrau'r podlediad bod chdi hefyd yn gweithio rhan amser. Ti isio siarad chydig bach amdan beth ti'n neud cwpl ddyddi ar wsos yn ogystal a gweithio ar dy fusnes hefyd chi? Ie, champion. So ni'n gweithio am gyfnod yn y maes celfyddydau, a wedyn pan nath yr cyfnod clo ddod, oedd ni ar ffyrlo, a dyma fi'n gweld, o'n i'n gweithio, o'n i eisiau cadw'n brysur, so nes i neidio wedyn yr ochr cymunedol o bethau. So erbyn hyn, dwi'n gweithio 3 diwrnod yr wsos i cyngor Sir Ynys Môn yn arwain ar agenda oed gyfeillgar. So bod ni'n checio gwarad enw rwystra sy'n atal pobl rhag heneiddio dda. A dwi'n cael pobl yn gofyn weithio, mae hwnna'n rhyfedd iawn a gwahanol iawn i dy fusnes, really, ond mae'n lot o sgiliau sydd yn bwydo fewn i gilydd hefyd, lot o siarad cyhoeddus, lot o waith dylunio, actually, neud y newyddlen a llyfrynau, pethau fel yna. Ac dwi'n meddwl mae o'n dod â sicrwydd ar yr ochr hefyd, cos ti'n gwybod bod gen ti'r incwm cyson na, ond mae o'n dod â profiadau gwahanol a dwi'n gweld llwybr yn croesi'n aml iawn hefyd. Fel ti'n deud, mae'n reid y sicrwydd yna, a hefyd mae'r y ddau beth sy'n neud rhedeg busnes a gweithio yn plethu reid dda fe gilydd gan bod chdi'n neud dipyn o siarad cyhoeddus yn y ddau swydd, mae'n siŵr. Ond nôl at chdi, Tomos, ti eisiau siarad chdi bach amdan be nes ti'n neud ar ôl graddio lle, oeddech chdi'n gwybod be oeddech chdi eisiau neud lle, neu oedd gen ti'n syniad? O gen i fi'm syniad ar ôl graddio. Oedd o'n bach o panic stations, cos o'n i'n mynd i America, drwy Camp America yn ystod yr haf.
A wedyn, nes I raddio rha ola, wrth gwrs, ar ôl y 3 mlynedd, a wedyn dod nôl a totally ddim yn gwybod be i wneud. O'n i yn licio gweithio efo plant, gyda fi lot o, mwy na drwy'r job yn America, bob dim gweithio a cwrsio pêl-droed a tennis a felly. Felly, dwi'n meddwl, cam naturiol oedd edrych am gwaith mewn addysg i ddechrau, so nes i gael job yn ysgol i fionydd Porthmadog fel cymorthydd, jyst i weld sut ydw i licio'r byd yna. A eisiau brofiadau ffantastig, ond o'n i'n sylwi oedd o jyst ddim iddo fi yr lifestyle o fod yn aros yn y byd addysg o ran fatha fod yn athro a felly. O'n i'n licio gallu meddwl amdan sut ydw i'n cael day off enghraifft fel gwisio a peidio methu allan ar rei pethau'n dod fyny. O'n i wastad eisiau fatha creu busnes, ond o'n i'm yn gwybod yn be, felly dim smoothies ydy fydda nghefndir i, busnes ydy'r gefndir, a wedyn o'n i wastad, dwi'n cofio dweud mam bob tro, oedd hi'n gofyn, rhaid chdi, neu oedd hi'n deitha fi, rhaid chdi actually meddwl am beth ti eisiau gwneud, ond o'n i'n dweud, rhedeg busnes dwi eisiau gwneud, ond dwi'n gwybod be eto. Oedd hi'n meddwl o'n i'n cymryd y mici, ond go iawn dyna oedd yr syniad fatha o'i gyna fi o be o'n i eisiau gwneud, a lwcus nes i jyst ffeindio bod smoothies yn gallu gwerthu yn Gogledd Cymru. Sy'n nath yr syniad o ddechrau creu smoothies ddod o gwmpas chi? So o'n i'n Nashville yn America, a o'n i un o ffrindiau gorau fi oedd Gwyddal, a oedd o'n obsessed efo smoothies, a oedd o'n un i fynd i juice bar neu smoothie bar neu be bynnag maen nhw'n galw fo. A yna queues tu allan, o'na 3 o fewn yr un stryd, o'na queue tu allan i bob un, a o'na ddim queue tu allan i fatha KFC neu be bynnag, neu pethau sa chdi'n arfer gweld. A oedd o'n deud, yn lle oedd o'n byw yn Derry, mae yna few yn nhw, mae nhw'n Portron Pact. A oedd hogia hefyd yn byw yn Lloegr yn deud, maen nhw'n mynd yn dda yn shopping centres a felly sy'n yn Lloegr. So wedyn o'n i'n meddwl, does o ddim byd yn Gogledd Cymru i gyd sydd yn gwmni smoothies neu creu smoothie fresh. Felly dyna oedd y syniad, a nes i ddechrau efo Sioned ar llwyddiannus lleol rhaglen drwment ar Môn. Hwna'n briliant, cos o' gen i fi syniad o creu cwmni smoothies, ond o'n i'm yn siŵr sut o gwbl oedd o'n mynd i edrych. Nes i fynd ar y programme na a cael gymaint o mentoriaeth da a tips da felly, a nes i ddechrau drwy just delifro smoothies o gwmpas Gaernarfon fel rhyw fath o hobi a laff really, ond oedd hwnna rhy dda os wbath, felly o'n i wedi sylwi, eich mae pobl, eich bydd hwn really take off, a wedyn nes i gael benthyciad a prynu fan yn 2021, cymyrtio fan mewn i fan smoothies, mae Swig wedyn wedi dod fel brand allan o honna. A o hynna wedyn, da ni wedi bod i llwyth o gwahanol gwyliau a digwyddiadau o gwmpas Cymru a Lloegr hefyd. A da ni'n efo lot o prosiectau gwallgo a diddorol ar y ffordd. A tra da ni'n recordio'r podlediad yma, ti'n Pwllheli dwyt yn gwerthu smoothies heddiw, so bach o multi-taskio mynd ymlaen, gret. Go iawn. Dwi'n apologisio i rywun os di o'n edrych bach o chwit-chwat o contribution gyda fi, ond mae o'n neud o'n authentic look i'r podcast, gobeithio. Yn union. At chdi, Sioned, ti isio siarad chydig bach mwy amdan be ydy Mwydro, lle be da chi'n gynnig a sut mae'r iaith Gymraeg di helpu'r busnes? Felly nath Mwydro, dwi'n licio deud mewn ffordd nath Mwydro gychwyn ddwywaith, so dwi'n gychwyn yn reiddiol fel cwmni yn neud creffta a cardia, mae hwnna dal i fod yn rhan o'r busnes erbyn ŵan. A wedyn nes i sylwi yn ystod y cyfnod clo, pan o'n i'n trio hyrwyddo nghynnyrch i gyd bod na ddim gifs iaith Gymraeg llawer ar gael. So hein di'r gift stickers bach ti'n gweld ar Instagram stories neu Snapchat a felly. So o'n i diflasu ac o'n i'n meddwl, na i fynd ar YouTube a na i fynd ar TikTok a na i ddysgu fy hun sut i ddylunio gifs. A fel o Tomos o sôn, o'n i ar cynllun llwyddiannus lleol yn ystod 2020 ac eisiau'r pres i prynu iPad lle o'n i chi dysgu fy hun i neud gifs. A mae gwasanaethau di jyst i datblygu yn naturiol o hynna erbyn hynny, so pan o'n i wedi bod yn neud gifs o geiriau dywediadau gwahanol, dyma busnesau'n cychwyn dod i gysylltu efo fi'n gofyn o beth os o'n i wedi creu gifs yn ei brandio nhw. Ac mae bron iawn bob un o'n clientiaid wedi bod yn busnesau iaith Gymraeg hefyd. Dwi'n meddwl bod word of mouth yn lleol yn helpu lot fawr, so unwaith mae un busnes bach Gymraeg wedi cael gifs, maen nhw'n rhannu, a dwi'n meddwl busnes arall yn rhannu wedyn
a mae'r seicl yn mynd fel yna mewn ffordd. So mae'n edrych yn hyfod os ti'n edrych ar yn rhestr y clentiad i, so bod nhw'n pethau fatha Theatr Fach, Transport Wales, Llyfrau Lleol, Menter Môn, a felly mae'n edrych yn bod fi'n trio ar bwrpas mond gweithio efo busnesau Cymraeg, ond mae jyst yn neis bod y natur cymunedol na mae pob yn awgrymu gilydd. A wedyn, dwi'n meddwl fi tua 2022, dyma cyfle hac y Gymraeg, so cynllun trwy MSBAC a Llywodraeth Cymru oedd yn chwilio am syniadau o defnyddio'r technoleg i gynyddu'r defnydd o'r iaith Gymraeg. So nes i meddwl o be am i fynd i ysgolion a dysgu plant a bobl ifanc i ddylunio gifs eu hunan. A dyna dwi bod yn neud wan ers y blynyddoedd dwytha yma, so 150 o ysgolion wedi derbyn gweithdai gifs. A do beth sy'n neis hefyd ydy mae'r Gymraeg yn gymaint o rhan o heina hefyd, achos be da ni'n neud ydy dylunio gifs o enwau llefydd Cymraeg, a hefyd gifs o idioma, diarhebion, so trio cadw hynny'n fyw, a bod ni'n neud gweithgareddau hefyd amdan pwysigrwydd iaith Gymraeg yn nhw. A wedyn, yn fwyaf ddiweddar, dwi wedi bod yn neud gweithdai busnesau, gwaith dylunio, so dwi ar ganol dylunio map i Gwilfwyd Gaernarfon ar hyn o bryd. A gwasanaeth newydd sbon dwi'n lansio sos yma ydy cynnwys campus, ydy creu cynnwys fideos i busnesau i ddangos y gwaith tu ôl y llenni. Ond hyd yn oed rhywbeth fel yna, ti'n meddwl rili ond mae'r rhaid Gymraeg mor bwysig, achos os dwi'n cynnig fideos yma ac angen neud is-deitla a gwahanol pethau fel yna, mae rhaid i fi gallu siarad y iaith a dallt y iaith yn iawn mwyn cynnig y fath yna o wasanaeth. So dwi'n meddwl ti'n cymryd i ganiataol weithio, ond ti'n anghofio mewn gymaint o sgil a mewn gymaint o gryfder gosod chdi oddi wrth dy gysadleuaeth. Yndi'n sicr. Yndi, a rhywbeth yn eisiau cyffwrdd ar chydig bach ydy ella'r pobl sy'n gwrando ar y podlediad, pobl disgyblion neu myfyrwyr sy'n allan meddwl am ddechrau busnes rhywboint yn y dyfodol. Sut brofiad oedd o i sefydlu busnes o gwmpas Arfon? Achos mae'n siŵr bod lot o bobl yn meddwl, da ni'n gorfod gadael Cymru, da ni'n gorfod symud i Manceinion, Llundain neu Gaerdydd neu rwla i greu busnes llwyddiannus. Ond yn amlwg fel mae'r ddau yn chi wedi profi, da chi wedi creu 2 busnes llwyddiannus o gwmpas Arfon. Felly sut oedd y profiad o sefydlu'r busnes i chdi, Sioned? O'n i reit ffodus i ddeud gwir bod na jyst gymaint o help ar gael. Dwi'n meddwl dyna wedi synnu mewn ffordd ydy. Nes i gychwyn yn wreiddiol yn 2019 trwy cefnogaeth Syniadau Mawr Cymru, tro cynllun bootcamp busnes nhw, so ges i fynd ar bootcamp busnes 3 diwrnod a dysgu bob dim o'n angen dysgu am rhedeg busnes. A beth sy'n gret ydy bod y cynllun yna ar gyfer pobl ifanc o dan 25. A dwi'n meddwl neis oedden nhw'n gallu helpu os oedd jyst yn hedyn o syniad, neu os o rywun efo busnes bach gychwyn yn barod. Ond dwi'n meddwl dyna di'r peth, gyda fi neb yn heulu sy'n hynna'n gyflogedig na'n ffrindiau fi, so oedd o lot o dyfalu a ryw pethau fel efo, ond mae'r help a'r cyfleoedd grantiau wedi bod yn hygol hefyd, a dwi'n meddwl bod lot o grantiau fatha rei llwyddiannus lleol ac rei hac Gymraeg, maen nhw'n canolbwyntio ar cadw'r talent yn lleol ac helpu ni i dyfu busnesau ni lleol hefyd. So mae wedi bod yn reit o gryfder i ddeud gwir, ac dwi'n meddwl bod o'n neis, dwi'n meddwl bod o'n reit amlwg yn just natur y busnes i a personoliaeth y busnes bod yn ardal lleol i efo gymaint o ddylanwad hefyd. So dwi wrth y bodd, jyst bod allan y natur a gwahanol pethau hefyd. Dyna dwi'n licio efo yn i'n gweithio, ni'n mynd lawr at y fennau am dro bach gynta, neu mynd allan i'r wlad yn ffla wedyn am bach o'r iach, so mae jyst y balans nag o'n gymaint o ased, rili, da. Ie, mae'n gret, a mae yna lwyth o gyfleoedd ŵan o gwmpas Arfon efo'r gwaith gwych mae llwyddiant lleol yn neud a Syniadau Mawr Cymru. Ond ia, at chdi, Tomos, ti eisiau siarad chydig bach amdan sut brofiad oedd sefydlu'r busnes? Oedd o'n fwy o waith na beth o'ch ti wedi ddisgwyl, neu llai o waith? Sut brofiad oedd o? Be, oedd o'n amazing, na fod yn hollol onest, cos ti'n stepio mewn i wbeth sy'n totally, bod fi wedi studio busnes, sa'n byd fatha creu busnes, a ti'n methu meddwl amdano problemau neu'r pethau da sy'n digwydd hefyd pan ti'n trio creu o. Mae o'n challenge, mae'n mentally yn draining, cos pwy bynnag sy'n mynd i ddechrau Sioned neu'r un peth, unig beth ti'n mynd i feddwl am y misoedd cyntaf
o cychwyn busnes di, dy busnes di. Ti'n mynd i gwely yn meddwl amdan rhyw syniadau, ti'n deffro, ti'n gynnwch chi syniad newydd. Mae o'n rili anodd bod yn present efo'r pobl sy'n o gwmpas chdi, a felly honna dwi'n meddwl oedd y challenge mwyaf oedd just trio controlio pethau a peidio just mynd a dwi eisiau gwneud hyn, a so'r enghraifft oedd ar fan, nes i gael fy cyfinsio i dyleio dod ar fan allan am y tro gyntaf, cys o pethau ddim yn ei lle. A dwi'n mor lwcus o beidio wneud hynna, cys fi nath wneud chydig bach o fatha electrics er enghraifft, a oedden nhw'n totally wrong, so fod wedi chwalu bob dim. So fatha ma' 'na fatha patience o'n mynd mewn iddo fo, gwaith practical o ran fatha sefydlu wbeth mewn, ond na, oedd o'n wych. Yn dod efo challenges fel ariannol wrth gwrs, a dwi'n meddwl hwnna 'di'r challenge fatha ma' pawb yn gwynebu fel start-ups. Ond fel o Sioned yn deud, does 'na nunlla gwell, dwi'm yn meddwl, i cychwyn busnes yng Nghymru, yn enwedig ardal ni. Gennym fi ffrindiau sy efo busnes yn Lloegr a Manchester a felly, dyn nhw'm yn cael dim cefnogaeth i gymaru a beth da ni'n cael ar ffynonellau gwahanol sydd ar gael iddyn ni a manteisio. Mae genuinely yn wych, a da ni rili lwcus i gael siantaethau gwahanol yma sydd allan yna. Ia'n sicr. A just sbio nôl wan dros amser chi yn y brifysgol chi, pa sgiliau nathach chi ddysgu tra ddech chi'n y brifysgol da chi'n defnyddio yn eich gyrfa wan chi. Felly Sioned, nes di wneud astudiaethau creadigol yn y brifysgol, nes di ddysgu dipyn o'r sgiliau ti'n defnyddio yn dy fusnes tra ddech chi ar y cwrs, neu nes di ddysgu dy hun wedyn chi? So nes i ddysgu dipyn o wahanol agweddau mewn ffordd, so mae'r gwaith dylunio gifs nes i ddysgu fy hun wedyn, ond dwi'n meddwl yn sicr pethau fatha'r modiwlau newyddiaduraeth, oedden ni'n cael dysgu yn y cwrs yna sydd wedi adeiladu gwefan, so dwi wedi adeiladu gwefan i gyd fy hun, so mae'n quite nice actually bod fi'n gallu mynd a golygu ac ychwanegu fel dwi eisiau fel a hefyd oedden ni'n neud gwahanol pethau fel datganiadau'r wasg a pethau fel hefyd, so mae hynna wedi helpu fi pan dwi'n neud blogio ac gwahanol pethau fel hefyd, ac mae 'di agor drysau iddo fi pan dwi yn neud gwahanol bethau fel straeon am y busnes neu ryw newyddion. Mae 'di agor y drysau iddo fi gael cyfleoedd eraill, o'n i efo eitem yn ddiweddar yn Golwg, dwi wedi bod ar Radio Cymru dipyn o weithiau ac yn Heno, a dwi'n gwybod y sgiliau yna o'n nghwrs i yn y brifysgol nath helpu fi mewn ffordd i arwain at hynna. Ond hefyd yr creadigrwydd, dwi'n meddwl oedden ni'n cael dipyn o ryddid yn y cwrs i just gael treialu gwahanol pethau allan, dilyn instinct i mewn ffordd, a dwi'n meddwl bod hynna wedi helpu 'wan efo'r busnes, bo' fi gallu just mentro a mynd amdani, ond na neb yn dal chdi nôl rili, oedden nhw isio chdi just mynd am syniadau dy hun. A dwi'n meddwl yn bwysig iawn 'fyd o ran yr diwydiannau creadigol ydy just y natur 'na o wneud cysylltiadau a bod yn hyderus i fynd allan a rhwydweithio a sgwrsio efo pobl. Fel o'n i'n deud, o'n i'n cychwyn efo dim profiad yn y maes o gwbl, so o'n i'n teimlo o'n i efo ryw frwydr o'n i angen ymladd, o'n i isio adeiladu'r banc y cysylltiadau 'na, a mae o'n neis, o'n i mewn ffair swyddi efo Prifysgol Bangor wsos dwytha, ac oedd o'n dda gael lincio fyny efo pobl dwi'n nabod ers blynyddoedd 'wan o ella ryw un brosiect wirfoddol, a mae 'di agor y drws i rwbath arall. O'n i'n neud prosiect wirfoddol ddweud gwir yn ystod yn ail flwyddyn i'n y brifysgol efo Gista, a dwi wedi cael y full 360 wan achos dwi'n aelod o bwrdd Gista erbyn hyn, so dwi'n meddwl bod o'n reit neis yr adag yna, defnyddio'r amser 'na i just mynd amdani efo gwahanol cyfleoedd, sgwrsio efo pobl a gweld beth sydd yn digwydd, cos ti byth yn gwybod ella fydd o 10 mlynedd lawr y lein a fyddech chdi'n buddio o'r sgwrs cychwynnol 'na de. Dwi'n meddwl bod hwnna'n negas ofnadwy o bwysig jyst i roid i fyfyrwyr neu rywun lle just, mynd fewn i bethau efo pen agorad. Da chi byth yn gwybod beth sy'n am ddod fyny o just cael un sgwrs efo rywun lle. Ond da chdi'n sôn o fanna am y ffair gyrfaodd, o chdi a Tomos yn efo, ond mae o'n dipyn o full circle moment i chdi mewn ffordd ydi, achos nes di weithio ar y ffair swyddi tra ddech chdi yn y brifysgol do? Do, tra ni'n yn ail flwyddyn ges i interniaeth i marchnata, so mae'n rhaid ddiddorol ddeud gwir bod gymaint o'n waith i fod mewn marchnata, dwi'n meddwl hwnna oedd y swydd marchnata cyntaf un ges i, felly marchnata reit traddodiadol o ran rhoi posteri fyny yn y neuaddau a sgwrsio efo pobl, ond hwnna o'n i yn ofnadwy o frwdfrydig i fynd amdan ydy enwedig fel oedd y blynyddoedd yn mynd ymlaen yn y brifysgol, dwi'n meddwl erbyn y blwyddyn ola, o'n i mond i gael 5 awr o darlithoedd yr wsos, felly o'n i eisiau just llenwi fyny gweddill yr wsos efo gymaint o brofiadau, gymaint o gyfleoedd gwirfoddoli a gwahanol pethau fel ag yn un gellid, ac oedd yr ffair y gyrfaoedd yn profiad gwych fel yna.
Ia, gwych. Ag, Tomos, iddo chdi fatha pa sgiliau nes ti ddatblygu tra chdi wneud busnes a marchnata yn y brifysgol? Mae'n siŵr sgiliau sy'n helpu chdi lot yn busnes chdi wan. So fel o Sioned yn dweud, oedd gallu gwneud cysylltiadau efo pobl Cymraeg drwy GMJ a falle, yn wbeth oedd yn sgil yn ei hun i ddechrau arno fo, cys o'n i'n dod i nabod pobl o gwahanol ardaloedd, a ardaloedd Gwynedd hefyd. A wedyn, mae hwnna'n sgil dwi wedi dod fatha, jyst wneud y cysylltiadau yna, dod i nabod pobl, gael chydig o fatha advice nhw, hyd yn oed wan amdan lleoliadau. Enghraifft fatha Elen Hughes ydi dros ffordd y fi yn Halls yn GMJ. Mae hi'n ychel wan yn Mwynha'r, a hi nath gael fi i fynd ar y rhaglen llwyddiant lleol yn dweud, jyst tri amdan hwn, Tom, dwi'n gwybod sut wyt ti, jyst yn jumpio mewn a trio wneud pethau dy hun weithiau. Jyst cym look ar hwn, dwi'n meddwl fydd o fydd i chdi. Ond jyst mae hwnna wedi bod yn wych. A ran fatha'r cwrsau hun wedyn, o'na pobl hollol dalentog efo ni yn dysgu ni a falle, a oedd o'n hollol wych gallu clywed fatha profiadau busnes pobl wedi bod yn y lecturers lle oedd i'r rhedeg busnes ei hun. A pobl oedd yn eto yn well connected o fewn industry. Oedd o rili di ysbrydoli fi fatha, nid yn unig fatha gwych dwi wedi dechrau busnes, ond gallu neud rhywbeth yn y byd busnes wedyn, fatha helpu'r gymuned. So fatha fel o'n i'n dweud chdi, o'n i'r prosiect efo galeri, dwi wedi gweithio efo cwmnïau consultio hefyd, a hefyd gweithio o ran fatha llwyddiant lleol ym Mwynha'r neu Bangor Be Wedyn neu Busnes Wales, fel y Sioned wedi lot o gyfleoedd wedi dod o gwmpas hwn. Symud ymlaen at cwestiwn nesa, pa negas bysach chi'n rhoi i fyfyrwyr neu disgyblion o chweched dosbarth sy'n meddwl astudio drwy'r Gymraeg neu ddim lle, a sut sy'n nhw'n gallu gwneud y mwyaf o'i amser yn y brifysgol? Sioned, dwi'n siŵr ti eisiau mynd gyntaf. Dwi'n meddwl bod fi wedi rhannu tip i ddweud gwir yn yr un dwytha, ond ia, jyst wneud y gorau o gymaint o brofiadau ti'n gallu mewn ffordd ydy rili, ac i roi dy hun allan yna, dwi'n meddwl o'n i'n, hyd yn oed pan o'n i'n ddibrofiad, o'n i jyst yn llawn brwdfrydedd, bod fi chi roi dy hun allan, dwi'n weithio mae rhywun i chi dal yn ôl, maen nhw'n teimlo o dwi angen bod yn arbenigo mewn rhywbeth, dwi angen gwybod yng nghrefft cyn bod fi'n cyflwyno fy hun i rywun, cyn bod fi roi dy hun ymlaen i gyfla. Ond dwi'n meddwl bod pobl yn awyddus i gydweithio efo rhywun sydd yn awyddus, sydd jyst eisiau datblygu sgiliau, sydd eisiau llwyddo yn yr ardal lleol fel yna. So dwi'n meddwl, jyst mynd amdani mewn ffordd, dwi'n meddwl bod yna rei cyfleoedd, rei swyddi wedi rhoi fy hun ymlaen yn y gorffennol, lle ni ddim cweit yna o ran y sgiliau eto, ond mae'r brwdfrydedd fi wedi cario fi drosodd, de. So, jyst mentro mynd amdani, rili, de. Gret, mae hwnna'n negas ofnadwy o bwysig, jyst mynd amdani, ac gweld beth sy'n digwydd, a chi byth yn gwybod beth sy'n ddod lle. Ond i chdi, Tomos, pa negas a chdi roed i fyfyrwyr sy'n meddwl astudio drwy'r Gymraeg neu ddim lle? Na, swn i'n argymell i rywun, dydio wbath yn Gymraeg, does na ddim con, dwi'n meddwl, neud o, mae'n wbath sy'n mynd i ddod yn naturiol iddo chi. A wrth gwrs, os ydych chi'n gyffyrddus efo'r elfen o'r cwrs yn Gymraeg, dwi'n siŵr ydych chi dipio mewn i wneud rhai modiwlau yn Saesneg, dim problem. Ond mae gael y profiad yna drwy gwneud fath o Gymraeg yn hollol werthfawr. Dau enghraifft sydd gennym fi pan o'n i'n dechrau allan efo swig, o'n i'n rhythyn, o'n i'n gallu rhaid menu yn y Gymraeg, a wrth gwrs cyfarthrebu mewn ffordd gwych customer service lle elfen yna drwy'r Gymraeg, a nes i wneud sales rili da fan'na efo pobl yn commentio faint o wych oedd o gweld y iaith Gymraeg allan yna. A wedyn pethau eraill o'r busnes ydy pethau fel Steddfod. Gennym ni griw o 8 yn ni'n gweithio yn fan swig, mae pob yn siarad Cymraeg. Swn i'n away yn cael y gig o gallu mynd i Steddfodau, Royal Welsh, Steddfod yr Urdd, lot o bethau fel yna. Os swn i ddim yn siarad Cymraeg neu os oes y staff ddim efo siarad Cymraeg, a mae'r brandio'n Gymraeg i gyd. Ond mae'n neud modiwlau busnes drwy'r Gymraeg, a drwy neu hynna hefyd oedden ni'n cael enghreifftiau, enghraifft o Llaeth y Llan. Dwi'n cofio hwnna'n aros efo fi yn y brifysgol Llaeth y Llan. Nath nhw fynd i ffwrdd, dwi'n meddwl, o Llaeth y Llan i Village Dairy am chydig bach, a nath sales nhw dropio yn Lloegr, cys oedd o ddim efo elfen Cymraeg. Does o ddim rheswm i beidio mynd amdani, a eich fyddwch chi digon lwcus i dyfynu yn fatha chaos fatha gen fi yn siarad rhyw fath o Wenglish Cymraeg weithiau yn Saesneg, ond na, go for it. Na, fi'n yna ideal. O'n i'n licio beth nes ti ddeud yma yn deud, sa ddim con o astudio drwy'r Gymraeg. Oedd o'n gret clywed yma am sut ti'n defnyddio dy Gymraeg yn dy fusnes di, deud bod yna 8 o bobl yn gweithio i swig, a pawb o siarad Cymraeg. Ac stori diddorol efo Llaeth y Llan fyd.
Ond just i orffan, dwi am ofyn cwpl o cwestiynau cyflym, felly, da chi'n barod amdani? Iawn, go for it. Y cwestiwn cyntaf ydy TikTok neu Instagram? Hwna'n un anodd. A mae fod yn sydyn, swn i'n deud Instagram. TikTok i fi. Ail gwestiwn, eich fi hwn ddim yn quick fire, ond be di'r cynnor busnes gorau da chi erioed di gael? Nath o rywun dweud hyn iddo fi, a o'n i'n meddwl oedd o'n genius quote, ond nath y person ma gael o Ted Lasso. Wbath basically fatha paid a fod yn gas ond be curious. So fatha pam bod rywun yn neud wbath eich bach yn wahanol yn y busnes, wel checio allan. Os di pob yn neud un peth, eich di, dydy o'n mynd i ffynnu digon. Felly, ddech chi googlo'r fatha quote Ted Lasso ond wbath fel oedd o'n really cool. Tan i fi sylwi oedd dod o'r program o Apple TV. Ie, dwi'n meddwl i fi fod pobl yn busoddi mewn pobl, felly dwi di gweld gymaint o gynnydd ers i fi ddangos mwy o'r berson tu ôl i'r busnes. Dwi'n meddwl yn wedig pan mae'n dod i busnesau bach, mae pobl yn cael mwy o ffydd o wybod pwy ydy'r person tu ôl y busnes mewn ffordd. So, bod o'n teimlo'r rhyfedd a chydig bach yn anghyfforddus i wneud rhyw fideos neu dangos dy wyneb, mae o rili yn mynd yn bell ac mae pobl, natur pobl Cymraeg hefyd, maen nhw'n licio busnesu a gwybod pwy ydy'r person tu ôl y busnes. Cwestiwn nesaf, gweithio adra neu gweithio yn y swyddfa neu ar leoliad chi? Dwi'n meddwl i fi ar leoliad, dwi wrth y modd bod allan mewn ysgol neu allan o'r rwla. Dwi'n cael egni, dwi'n meddwl, o fod efo pobl eraill a bod yn greadigol allan. De. So, dwi yn hoffi fy swyddfa, dwi'n newid beintio gyd yn binc a glas. Ie, allan ydy fi bob tro. Even os dwi ar y laptop, fydda i trio ffeindio rhyw caffi Gymraeg, da. A'r cwestiwn ola wan, llyfr neu podlediad? Dwi'n gwrando ar mwy o bodlediadau ddeud gwir, ond mae'n gorau bod yn y car, os dwi'n neud unrhyw beth arall, di o ddim yn mynd i fewn. Ond na, dwi'n un traddodiadol, dwi'n meddwl llyfr, di hoff i ni. Ie, podlediad, ddim i. Gen i fi awful fact o, dwi rioed i cwblhau llyfr, a dwi'n ar page 30 o rhywbeth dwi'n trio darllen. Dwi'n dyslexic, sydd yn absolutely horrific weithiau. Ond, so i fi podlediad, ond gobeithio yn y dyfodol, edrych i ddeud llyfr, a bod hwnna'n, dwi'n mynd yn well iddi. Na, ideal. Dyna di'r cwestiynau gen i fi heddiw, ond na, diolch yn fawr i'r ddau o'na chi am siarad efo fi heddiw. Mae di bod yn rili diddorol gwrando ar straeon chi a sut ydych chi'n defnyddio'r Gymraeg y busnesau chi. So dwi rili di enjoyo a dwi'n siŵr fod y grandawyr wedi hefyd. Felly, diolch i bawb am brando chi. Ac tan tro nesa, hwyl am y tro. Diolch yn fawr. Top class, diolch Huw. Diolch yn fawr am rando ar Bangor Be Wedyn. Gobeithio dy fod i wedi mwynhau grando ar ein gwestai yn siarad. Diolch i Aled o gwmni'r pod am gynhyrchu, a diolch i gronfa alumni Prifysgol Bangor am ariannu'r podlediad. Os wyt ti wedi mwynhau'r bennod yma, gai ofyn ffafr mawr os gweld i dda, fysach chi'n gallu subscribio a rhoi adborth am y podlediad. Tan tro nesa, hwyl fawr.